Uccen d uqjun. Tamɛayt n yiwen wuccen d-imlalen yiwen uydi. Di sin dduklen akken deg yiwet n teẓgi akkenni. Yebɣa ad t-ineɣ yečč-it, lameɛna ur as-yufi ara. Aydi annect n txeddit, amzun d aɛejmi i t-yerza. Yerna yeqqed yeqlelli, nnaɣ a mmi tigad-is, yettaker imetman segmi d zzawaq ɣef yiman-is. Deg ubrid mi la leḥḥun, lhan deg umeslay caxen, yaxtin awi-tt-id ḥekkun, awal yesselqaḍ-iten. Deg uccen-agi ssin ɣer da, ad yettṭurc imeẓẓaɣ-is, yettmuqul akka n wakka, yettagad si lexyal-is. Ad yenṭeq weqjun yin-as: "D acu i tugadeḍ, mel-iyi? Yalḥu a mmi-s n yemma-s, ur ttagad, aql-i dagi." Yerra-as-d s wawal wuccen, yin-as: "Ansa d-ikk laman? Zgiɣ ugadeɣ akk medden, ixef-iw ḥedd ur yuksan." Yin-as weqjun: "D ṛṛay-ik, ur tuksaneḍ ara ad telhuḍ, ad teɛyuḍ seg tigad-ik, seg-sent ad testeɛfuḍ." Tamɛayt-iw akk d lmeɛna-s, a win yettṣuḍun times, i wi gan kra yufa-t, ar deqqal teṭṭef-d deg-s.